Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, ытык мааны Саха сирин дойдута бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куоракка Кыайыы биэн сылыгар анаммыт спорт уураҕайыгар НВК Кубогын күрэхтэһиитэ иккис тура аҕаланар биһин небитигэр Кыталык команда уонна Туймаада команда. Бүгүн иһини кытары үлэлиэҕэ Александр Ушницкай уонна миэхэ көмөлөһүөҕэ Эмилия Эдуардовна Иванова, Кини физкультура уонна спортка Саха сирин отличнига, Саха сирин Сахава волейбольнай ассоциациятын бочуотунай маастара, Саха сирин элбэх төгүллээх чөмпүйүөҥкэтэ уонна оттон биһи билэрбитинэн 90 сылларга биһи Сахабыт сиригэр саамай-саамай биир чулуу оонньооччубут. Здорово. Здорово, Судьуйаларбыт бастакы судьуйанан бүгүн үлэлиэҕэ бастакы судьуйа судьуйа Аркадий Ефремов, иккис судьуйанан Туяра Емельянова. Кыргыттар бу күннэргэ олох өссө бэлэмнэммит буолуохтаахтар. Билигин хаҥа көрөөччүлэрбитигэр бүгүн холбоммут дьоммутугар быһааран эттэххэ НВК Кубога диэн дьэ биир бэйэтэ тус иһигэр киирдэххэ туспа Бу интэриэһинэй буолар, ол иһин холобура эттэххэ бу Кыталык команда туһунан этэр буоллахха, кини тренера Максим Николаевич. Николаевич Амосов бэйэтэ талан ылбыт кыргыттара. Онтон Туймаада команданы Саргылана Семеновна Оконешникова талан ылбыт командалар. Уонна хаамай-хаамай бит диэн манна биир Этэрбите бу командаҕа биһи Саха сирин аатырдыбыт кыргыттар биирдии бэйэлэригэр командаларыгар эмиэ чилиэннээхтэр. Ну командаҕа площадка киирэн оонньуохтара ол бириэмэ бэйэ билсиһиннэриэхпит. Номер один. Саина Афанасьева. Номер четыре. Командалар киирдилэр. Истиэххэйиҥ эрэ. Анна Аммосова. Кыталыктар дьэ киирэн эрэллэр. Лена Фоменко. Номер 8. Клавдия Кондратьева. Номер 11. Алгыстана Алексеева. Номер 17. Ата бу билиин туруохтарыгар далы түргэнник кыталыктары билсиһиннэриим бастакы нүөмэрдээх Саина Афанасьева оонньууга иккис нүөмэрдээх Евгения Дегтярева үһүс нүөмэринэн Саргалана Сивцева төрдүс нүөмэринэн Дарья Апросимова бэһис нүөмэринэн Анна Амосова сэттис нүөмэринэн Лена Фоменко, ахсыс нүөмэринэн Клавдия Кондратьева, тохсус нүөмэрдээх Алика Иванова, онус нүөмэрдээх Ольга Семенова, 11 нүөмэринэн Алгыстана Алексеева уонна Эрита Бурнашова үлэлиэхтэрэ, оонньуохтара. Онтон Туймаада хамаандаҕа София Соловьева, Александра Кохан иккис нүөмэринэн, София бастакы нүөмэринэн оонньуоҕай, үһүс нүөмэрдээх Лилия Яковлева, төрдүс нүөмэрдээх Аина Пудова, бэһис нүөмэрдээх Анна Готовцева, Сэттис нүөмэрдээх Ольга Макарова, ахсыс нүөмэрдээх Валерия Захарова, тохсус нүөмэрдээх Наталья Горохова, 11 нүөмэрдээх Айгылыына Черкашина, 11 нүөмэрдээх Надежда Владимирова, 17 нүөмэрдээх Сандара Сафронова. Надежда Владимировна капитан, Сандара Сафронова либера. Дьэ, оонньуу аҕаланна. Ольга Соловьева подачалаата, Оксия мячик кэллэ. Бэйэлэрин подачалары доигровканы кыайбаккалар мячик кыталыктарга. Көрөн кэбиһин ахсыс нүөмэрдээх Клавдия Кондратьева уопуттаах хаамай уопуттаах волейболистка ытылан булуокка тутан мээчи кыайда. Кыайбыта мааҥы туохха быһырык ахсаан биир бииргэ буолла. Бэйэлэрин доигровкаларын кыталык туймаадалар эмиэ ыллылар. Подачаҕа бэһис нүөмэрдээх Анна Готовцева. Либер олус үчүгэйдик доводка тиэрдэр. Биһи манна волейбольнай терминнэри туттуохпут дии. Эмилия Эдуардовна Да. сахалыы холуура мээчиги туруорда, оҕуста, хаайда диэтэхэ хайдара уопсай баа илиһин холуура күндү көрөөччүлэрбит волейболу бэккэ билэргит буолуо диэммит онно эрэнэммит паайк диэн туттуохпут. Бу бастакы партия икки бииргэ эмиэ маан этиллибитин курдук Клавдия Кондратьева Чөбэйи албын туоҕу тутуһан командатыыр очко алла. Боростой оҕус накат буолан биэрдэ. Эмиэ албын буолла. Хэттис нүөмэрдэ. Лена. Лена Фоменко. Лена саамай-саамай быттан бары волейболу уруккуттан көрөөччүлэр билэргит буолуо. Үс бииргэ. Кыталыктар инники түстүлэр. Мячик сразу таҕыста. Ага, Үчүгэй подача нападение. буолан диэ. Блок. Сиэккэҕэ бу уопуттаах волейболисткалар сиэккэ тутуар блокировка мячик оо дьэ атака сыыһа буолан хаалла. Бэйэс нүөмэрдээх. Иккис линияттан хатан нападение тахыбата. Диагональга Анна Амосова. Та бу алкастар маннык волейболга сыыһа диэн биһи туттуап алкас буолла дии. Кыл мүччү. Оннук. Хантымата оҥору үөһэт алларатта хайбыт ол таккахтаа этэ дьиҥэр. Дьэ билигин көннөрүннэ. Үчүгэй баай доводка, үчүгэй батака. Булуок сымнатан Макарова туймаадалар Ольга таһаамай бомбардиров. Саха сирин хаста икки төгүллээх спортивнай оонньууларын чемпионката хахарын элбэх төгүллээх чемпионката. Защиталара кыталыктар киэннэрэ. Оо. Эмиэ тахаллан биэрдэ. Ата бу туох Саамай котелбутугар алты зона опыттаах. Итини связующайдар наһаа үчүгэйдик тутталлар. Команда аайы. Надежда Владимирова олус үчүгэйдик. Блок, о, блок тохтоппутун чуть-чуть үрдүк баа блок тохтоппутун Надя быһырыыга защитаҕа арый страховка диэн болар буолла дии. Арый ыраах буолан биэрдэ. Кыргыттар партия аҕата буоланнар илиилэрин арый тириэрдибэтилэр. Кытаанах Касание сетки диэтилэр да? Кыталыктар хамаанна сыыһан оҥордулар. Үс инники линия баар волейболисткалартан ким эрэ сеткаларатын таарыйда. Блок бремятый. Дьэ, Александра Коханба эмиэ биир саамай бу кэмҥэ күүстээх волейболисткабыт подачалаата. Ол гынан каталыктар приемнарын наһаа үчүгэй. Доводка наһаа үчүгэй, ол иһин атака баар. Алгыстаана Алексеева күүстээх хоккутунан. Биэс түөккэ тэбистэн саҕалааһым. Бу икки блогу. Үчүгэйбээтик. Блок аал тохсон. Ага, Клавдия Кондратьева. Туймаадалар эмиэ миэстэлэрин булан эрэллэр. Олеся атаакатын защита көтөхтө гынан баран аргый О Дарья Апросимова. Дарья рискуйдаата оттон күүскэ охсоһатаатан тугата сетка Кэнниттэн ыраахтан кэлбит паас охсорго уустук. Биэс биэскэ Ольга Да вот, эй, сити подачаттан бастакы мээчиги билигин саҥа билиҥҥи оонньуу волейболга дьэ подачаны олох күүскэ планер, силовой да буолар. Уонна кылгас уһун подачалар Таарыйбата быһыла. Ливеры албын үөннүрдэ. Ээ, таарыйбыт чи. Таарыйбыт да. Ээ, дьэрэ Аукка баран. үһүс подачата Ольга Кимячик ылан командатын нет таһаарда. Аны сиэтке көмөлөстө. Үс мээчик идэллэхэй наадалаах үс мээчиги кыайыы мээчигин аҕалан аҕыс биэскэ Туймаада инники түһэр. Саргылана Семеновна Дебюту ылла диэххэ, Кыталык Туймаада хамаандата билигин кыргыттар доводка баар доигровкаҕа бу тренердэр талбыт бэйэлэрэ бииргэ дьарыктамматах хамаандалара диэтэххэ кыталыктар хайда эрэ хамаанна хамсааһыҥҥа миэстэлэрин булуп булт курдуктар диэ. Миэстэ бааллар Оо, простой бай туоха. Валерия сыыһан кэбистэ. Боростуой мээчиги таһаарыга ити алларааттан таһаарыга. Үрдүк туруоһу сиэккэ үрдүн таарыйан бистэ. Алтыс мээчик. Күүстээх подача. Доводка үчүгэй. Метре барда. Надя бэккэ таһаарда. Аха үчүгэйдик оҕустулар. 9-6. Тохсус мээчини атаакалаан бу. Софья олох хайа баҕарар балаһыанньаттан. Ити үһүс зонаҕа центральный блокирующай туга. Атака Все. Ага, ик. Дьэ, сеточная сиэккэ дөһөллөр Анна мээчик. Готовцева үчүгэй байтык подарогы оккон наадалаах очкону аҕалла. Күүстээх эпизод дии. Бу, Бу бу. блок баар. Аха. Страховка таххан истэҕинэ первой зонаҕа кэннигэр ким да суох буолан биэрдэ. Уон түөккэ түөт мээчигинэн Туймаада инники түһэр. Өссө оо, дьэ Туймаадалар приемнара баран хаалла. Кыталыктар. Ээ, кыталыктар, аа, кыталыктар алкас, кыталыктар мээчиги кыайан ылбаккалар. Надежда Владимирова, капитан Капитан. онно. Эмиэ ыарахан подача. Аха. Боростуойдук таҕыста. Атака диагональтан защита бар. Ата бу бары күстээх оонньооччулар биир кэмҥэ бэйэ-бэйэлэригэр ата бу хаҥа оонньоон эрдэхтэрэ дии. Ол иһин бу туохха саҥа оонньооччуларга обычный бу туох страховка дьыалата Страховка. Аа, инне. биэстэтигэр тиийбэккэ хаалар. Иккистэн мыксыстылар. Дьэбэт-тэбэт. Уһу. Блок аут. Опыттаах оонньооччу арый блок тэйэн биэрбитин илиилэригэр охсон ахсыс мээчиги кыталыкка аҕалар. Дьэккирэтии. Клавдия Кондратьева. Чуйбайты куккут. Дьэрэ. О, баҕарбатах сыыһалара буолла. Ити мээчик сиэккэҕэ хаста даҕаны сыстан Тэйэрэ супту түһэ аалла. Тохсус мээчик кыталыктарга. Окси! Аут. Уон ситэн кэллилэр. Биир мээчик хаалла. Надя ыраахтан атаака аут. Арый бэлэмэ суох буолан биэрдэ, диагональтан ат кимэр оонньооччу 11-11-гэ. Подачаҕа Алгыстаана Алексеева. Эмиэ кыталык көмүскэнэр. Оо, дьэ. Бу манна иккис пааспыт мээчиги туруорааччыбыт арый даҕаны ыраах баран хаалла. Кини бэйэнэ буотах центральный блокка оонньуур кыыс атаака мээчиги аҕала сатаата, онтукатын мээчиги нөҥүө баран хаалла. 12-11-гэ София Соловьева Диагональтан эмиэ көмүскэннэ Туйман. Дьэрэ көрүөххэ тиийбэт эмээчик. Ол гынан баран Клавдия Кондратьева хаҥас илиитинэн туох үс Э, кини уота эбит. Дарья Апросимова. Дарья. 12-12 төрдүс. Бэйэтэ Бэйэтэ же подача эбит. Ыарахан подача эбит. Ливера Боростой ос мээчик ыраахтан охсуу. Оо, сиэһэттис. Блоктара тэйиччи баайы буолан. Лена Фоменко. Площадка түһэ хаалла. Хэттис нүөмэр иккис мээчигэ. Фоменко олоҕу үчүгэйбит. Хэттис нүөмэрдээх. Дарья ол иккистээн подачалыыр. Дьэ, волейболга подачаны кыайар наһаа наадалаах кыайыылар буолаллар. Оннук. Били атааката суох кыайыы буолан Иккис зонаттан Котелга бараамыст. Ольга Макарова. Үчүгэй Аннары ыраах турарын көрөн дии. Инне хаҕыс диэн көрдөҕө. Готовцева Анна подачалыр. Уонна кыайар. Эмиэ ыарахан байтык. Манна Клавдия араһата кыратык былдьаста быһылаах. Улахан баҕаттан булуохтаах. 14-13-кэ Анна иккис подачата. Быһырыга либер олус үчүгэйдик көтөҕөр уонна диагональтан блок. Дьэ олох классическай оһуобай блок буолла. Бу. Хэттис нүөмэр. Ольга Макарова опытын ырык велосипеддаан илиитин анньан нөҥүө площадка түһэрэн площадка олох бастакы метргэ түстэ сиэкканнытыгар 15-13-кэ олус тэбис-тэҥ оонньуу эмиэ Анна Готовцева подачатыттан кыайан кыталык биир икки балаһыанньаҕа олох күппүлү барар эбит пока бу кыргыттар подачаларыгар атака суох күүстээх подачаларга либеробыт. Элита Бурнашова успейдаабакка хаалла. Сиппэтэ мээчиги. Дьэ быһырыга прием үчүгэй охсуу суох ол гынан баран Лена Фоменко дьэ соҕотох булуокка булуок илиитин көмөлөһүннэрэн аалка ыытан ыарахан сүйүөн буолла дии. Улахан атааката уопунан баран уопут көмөтүнэн 14 мээчик билигин даҕаны кыталык киирсиигэ баар. Блок баар дуу, сетка дуу? Көрүөхпүт билигин. 15-16-ҕа. Мээчик кэллэ. Оо, Оля бэйэтэ. Сыыспыт эбит. Атака сыа охсубут. Ова, дьэ. Отчаянно көмүскэдик. Бар, бар, бар. Оннук жеппиэт. Лена Фоменко күнэ диэххэ. Эпизодка үс эпизодка хаамай сөпкө оонньоон. Ол блог нөҥө наһаа да үчүгдүк. Миэстэтигэр уонна расстояниетын ровно таппыт дии. 16-16-ҕа Санна Саина. Саина. Оо, күүстээх охсууну Бу эмиэ көрөн Аня миэстэтигэр баар Готовцева, Ольга. Ольга өссө Кыталыктар дьыала оонньуу барда. Ага. Фоменко Лена. Лена Фоменко күүстээх хоккутунан. Аина Пудова бу биһи саамай Саха сирин биир биллэр кэрэ аҥарбыт Россия студеннарын икки ардыларыгар саамай-саамай кэрэ аҥар буолар. Кини дьэбэт оонньуутугар ити илиититтэн блокка көмөлөспүтэ. Ону кэрэ аҥардар бу биллэр кыргыттар кэлэн волейболлуу сылдьаллара оонньууну аллаппат дии. Киэргэтэр Аны уонна кыргыттар аллахай кинилэри харыстаан оонньууллар. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр диэххэ бэт эбит дии манна холобур араас волейбол баар дии икки иккигэ түөрт түөрткэ бу манна буолла биэс уонна биир диэн курдук ол иһин арыый да тактика гин атын буолла дии дьэрэ скидка Либераны көрүҥ эрэ молодец Либера оонньуутун өйдөөн көрүҥ бүгүтүнэ күндү көрөөччүлэр ол Кытаанах оонньуу уоһэтте уоһэттэҕэ эмиэ Эмиэ ортотору скидканан бараннар. Кохан Александра дьэ наадалаах кэмҥэ ааһан иһэр мээчик олох сетканыгар баран кэбистэ. 18 уоһэттэҕэ Валерия Захарова подачата ыарахан буолан биэрдэ атааката суох. Дьэ, Надежда Софьяны да Софья арыйда бак өс Дьэрэ Көрөрө уопуттаах уопуттаах Лена Фоменко мээчик наһаа намыһаҕын көрөн туран эрэ хаҕырытан пауза кэнниттэн булууга түһэрэн баран батара миэстэтигэр олох төрдүс миэтэрэ түһэрдэ. 18 18-ка. Клавдия Кондратьева. Доводка наһаа үчүгэй Надежда. Өссө Төрдүскэ барда. Защита олоҕо үчүгэй. Иккистэн барда. Оо, Оххон кэбистэ. Ыарахан мээчиккэ кыратык сыы 19 18-ка атака Софья Соловьева төннөн Кэллэ. Бу хаама күүстээх балаһыанньалара дии. Надя икки бу атака кими Оля Макарованы уонна Софья Соловьева наһаа үчүгдүк туһанар. Дьэ манна куоттарымыахтара наада кыталык. О, хата дия. 19-19 уопуттаах Александра Кохан подачата кылгаппыта сетка. Чут сеткаҕа таарыйан 19-19-ка Лена Арыыраах буолан биэрдэ. Саргылана Сивцева чуть-чуть. Софья охсуулара ыраахтан даҕаны көрөрө бу. Үрдүк эбит ээ. Үрдүгү үчүгэй байтык окко. Үрдүгү үрдүгү наһаа сатыыр. Айараата Оля подачалаата быһылаах. Хайа да водкалар олох ох булаах хаалла кыталыктар Сүрбэ биир уон тоҕуска Замена бол. Ольга Макароваҕа защитаҕа бастакы нүөмэрэ Саина Афанасьева таһаардылар көмөҕө. Тоҕо диэтэн бары өйдүүр буоллахпыт маан Оля подачатыгар биэс мячик биэрэн тураллар. Ну, Максим Николаевич сразу Оба! Дьэрэ охсуохха диэн буолла. О, дьэ бу. Төрдүс Дарья молодец. Олох куттаммакка эрэ күүскэ охсон сиэккэ үөһэ туруоһун таарыйдар даҕаны мячик Нөҥүө барда. Оннуттан Софья булуогун икки ардынан кыайда. Уонна наадалаах атака буолла ти бу партия защита бар. Иккиэн эккирэттилэр. Надежда ыраах сетка кытыытыгар Ыллылар. Оо, кырдьык наадалаах суох. Дарья. Дарья доигровка, доигровка диэн мээчик хаама үһүс охсуута буолар. Бу булуога харан линия көһөрөн маастар эбит, волейбол маастарын диэххэ сөп. Итинник охсууну мээнэ киһи оҥорбот. Ольга диагональта. Хайа аутта. Аукка барда. Уу, нур күүстээх охсуу. Блок таарыйбакка хаалла быһалаах. Сүрбэкки, хүрбэ бииргэ, аны кыталык инники биир эрэ мээчик. Ола волейболга ти преимущество буотах, улаата билигин оттотуттан блок таарыйар. Оо, дьэччи кэлэн барар. Арыыччалыаха хөп этэ. Блок әллэ хаһымнатта. София охсуутун Дьэрэ, бу Надя Владимирова подачатыттан олус миэт уһунунан аллахай таба буолааччы бу миэт почти атааката хаалла. Бэйэтэ же көмүскэнэр. Либера! Икки либер эккен, а? Дьэрэ. Үчүгэй оонньуу буолуутар. Защита олус үчүгэй. Пас тиийбэтэ гынан баран. Боростуой накат буолла. Ылаат тохсуу өссө үрдү мээчик. А, блогу страховкалах либере миэстэтигэр баар. О, блог бар. Наһаа үчүгэй уһун розыгрышка Туймаадалар блоктара капитальный блок дии. Бу иккиэн үчүгэй бэйтэн билин бу Софьяла волейболбут сайдан турар буолан иккилии блок обязательно таххар дии. Көрөргө үчүгэй баайы кыргыттар даҕаны уже оннук оонньуур булбуттар. 11 нүөмэри, 13 нүөмэр площадка Ольга Семенова таҕыста. Ольга Семеноваттан бу биһи медийнай диэн саха сиригэр биллэр волейболисткабыт ол гынан кини бэйэтэ саха сиригэр вице-мисс уонна мисс интернет буолан турар. Ола! Саина Афанасьева түөттэн алты зона кэтэҕэр сэттис метрэҕэ табан ахсааны сүрбэ үс сүрбэ үскэ оҥордо. Хайа да булууга хаҕырыппыт бу мээчиги туруорааччы связка наһаа үчүгэйдик булууга харан биэрбит. Ону арый да ыарахан прием буолла. Атака суох. Дьэ кыталыктарга шанс. Ага. Сетканы бэһис нүөмэр Анна Готовцева доигровка наһаа үчүгэй мээчиги кыайда. Хүрбэ түөт буолла. Туймаада сетбол. Биир очконан чорбойон таҕыста. Онон ман сүйөм кыталыктарга сүйөм манна от нападения София подачта Кини наһаа биһи саамай эдэр волейболисткабыт оскуола үөрэнээччитэ 15 сааһыгар эрэ иһэллэр. Дьэрэ, манна атака. Үрдүк мээчик диагональ блок Чуть-чуть Александра Кохан кыайан саппата мээчиги түөт сүрбэ түөт сүрбэ түөккэ бу хойутаан хаалла. Дарья Просимова. Диагональга наһаа бэккэ атаакалдыр ким эрэ эбит. Бэйэтэ уонна подача барда. Дьэрэ тэбистэҥ, сүрбэ түөт, сүрбэ түөккэ. Бастакы партия Кубок НВК. Үөһээ гынама сиэккэҕэ наһаа чуга албын охсууну дьэрэ кыталыктарга доигровка кэллэ шанс мээчик сүүйэргэ кыайыы Блок таарыйда гынан баран охсуута аһара күүстээх буолан биэрдэ бу. Ити. 24-25. Бу маннык Саргылана Семеновна дьэ сетбол бириэмэтигэр кыргыттарын кыратык тугу оҥороллорун билигин бири Максим истиэххэйиҥ Максим Николаевич. Не пролетайте. Сильно не крутит, диагональ держим. Лена берег. Всего так тренердер ровно Максим Николаевич бастакы зона диэн ити сэттис ахсыс метрэ подачалыыр иһингэ охсун диэтэ ону диагональынан охсуохтар ону тутун диэн буолла. Дьэ ким киэнэ ким үчүгэйдик оҥорор. Билин дьэ Подача барар. Доводка бар. Дьэрэ-дьэрэ. Ох, түөрдү таһаарды. О, уонна аут да. Аукка оккум бисте дии. Эти олох дьигинэ олох таба толкуйдаатыгынан ба. Аха, чөй байтык толкуйдаата. Булугу таарыйбакка хаалла. Таха кытыйы быраҕан Оп! Ата Бу бу бүгүн бэҕэһээ хомуллубут буоланнар бу маннык команднай хамсааһыҥҥа сыыһалар таххааччылар. Аны туран кыталыкка дьэ кытаанах балаһыанньа. Анна Готовцева подачалыыр. Либеры тириэрдэр атака наада. Ова! Дьэ молодец. Олох тохсус метрэ ким далба сиригэр сүрбэ алта үрбэ алтаҕа Лена Фоменко да сэттис номер. Маан били иннигэр баран хаалан мээчигил батан ахсаан тэбис тэҥҥэ. Оо! Күүстээхтэргэ везет. Сетка үөһэ тынтаарыйан баран площадка олох сетканнар түһэн. Маны та ким да албат хайдах даҕаны. Хүрбэ хэттэ, хүрбэ алтаҕа эмиэ бу. Ити. Өссө эргийэн биэрбитти. Надя Владимирова олох туох баарынан Инни мээчэ коварнай баайа буолааччы. Хайда. Саргана Семеновна иккис партия уларыты киирэрин уже туккуйду хүллэр буолуохтаах, ол иһин манна жребий буолла дии. Тай-брейк жребий манна кимиэх кому повезет диэбит курдук. Дьэ, Саина Афанасьева подачата хайдах буолар эмиэ эппиэттээх. Күүскэ охсобун дуу, атааканы куо оҥорор гына. Чөбөтө барда. Хаамай наадалаах момеҥҥа Ольга Макарова. Блокаут. Безотказное ружье буолла саамай. Хаамай эрэнэр киһилэрэ буолла. Саамай эрэнэр киһилэрэ блокаут оонньоото уонна хаамайтаба үрбэттэ үрбэттэҕэ. Валерия Захарова подачатын көрөбүт. Доводка бар гына матааката уох буолла. Надя оттотугар таһаарар було! Барда Олох барда. кэтэһэллэр эбит ээ. Кыталыктар ол ити атааканы кэтэһэллэр эбит. Оо, дьэ уонна иккистэн. Ортотугар. Лена Воменко бэйэтин амплуатыгын 100% толорон соҕотох булуокка таһаарда ээ. Связь связующий. Замена в команде «Кыталык» вместо игрока номер 10 Ольги Семеновой. Сүрбэ аҕыс сүрбэ эттэҕэ Туймаадалар үһүстээн төрдүстээн тэнниэхтэрэ дуоньам бар. Дьэбирин көрүөхпүт. Кыталыктар тэннээн баран эмиэ таһынан түстүлэр. Доводкалар. Сара атааката ох үргүллүү ыытыы буолла. Ольга! Ох көмүскэннэ. Дьэ манна. Аха. Дьэрэ дьэрэ кими эмиэ түөкэ арый Однуру ыарахан мээчиги хаҥас илиитинэн көһөрөн хамсатан сүрбэ тохсус мээчик ылан бу. Ити Лена Фоменко связка мээчигэ аһара барбытын. 29 сүрбэһиттэҕэ бастакы партия кыталыктарга диэн буолар да. Эмиэ тэбис так хамаандалар бэйэ-бэйэлэрин кытта олох киирсии да киирсии. Биир мээчик туһугар. Уһун байтык оонньууллар дии. Уһун байтыка. Атака баардыгына защита наһаа Защита. Охсуу уох диэбэккин, олох охсуу элбэх. Ол гынан бу биир кэмҥэ Ольга Макарова подачатыгар Туймаадалар инники түспүттэрин кыталыкта кыра-кыралаан чугаһаан-чугаһаан бараннар бүтэһигэр кэлэннэр кыайыылаах таҕыстылар. Вот. Ол гынан баран Саргылаана Семеновна билигин расстановкатыгар уларыйыылары киллэрдэҕинэ уонна ити маан эппитэ дии страховка. Блок кэннин көрөн страховканы көрөн онно таптахтарына билигин оонньуу хартыыната уларыйыаҕа. Тоҕо диэн манна ити Софья, Александра, Ольга, Аина, Анна Готовцева нападение бары бэлэмнэр. Бары охсоллор. Оннук уонна Саргылаана? Аина Пудова. Аина олох площадка элбэхтэ көрдүбүт Аина. Ага, үчүгэй баайта подачалыыр. Блоктуур. Доигровкатайын оло грамотнай им баҕайы. Урут онтон үчүгэй дьарыктаммыт баҕалаах. Ити үчүгэй кыраһыабай кыргыттар астык баайтык оонньууллара көрөргө интэриэһинэй баай эбит. Мин хаама сөбүлээбитим бу медиа саха сиригэр биллэр кыргыттар бу оонньуу площадка оонньуу иһиллэр кытта аллаха харыстыыллар дии. Уру үчүгэй мээчик биэрэ сатыыллар. Бу кыталык хамаандатыгар Семенова Ольга бар. Онус нүөмэринэн Боровна көрөн тураҕыт. Кини вторая вице-мисс, мисс интернет, эмиэ маҕан киирэн подачатын үчүгэй байта грамотнай байта кокхон эмиэ наадалаах очколары ылбыта. Оны бүтэһигэр туохха таккыбыта дии? Концовкаҕа атаака атаххан оонньообута. Двойной блокка Лена Фоменколыын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога. Подачалыыр кыталыктар. Клавдия Кондратьева подачата бэппаати тиийдэ. Надя ортотугар сиэккэни таһаарар. Защита баар. Алларааттан арый тиийбэтэ лиһин атаакары бытаан хаус буолла. Ольга Макарова. Оляны хайа баҕарар балаһыанньа туһаналлар. Сиэккэ ортотугар даҕаны, кытылларыгар да, диагональга даҕаны, түөккэ даҕаны. Түөт диэн ити Төрдүс зона. Төрдүс зона диэн ити икки судьуйа турар сиригэр. Ох, кыталыкка биэрбиттэр да. Мэши кыталыкка биэр, сиэккэни таарыйбыт эбит. Хас күндү көрөөччүлэр Оля атаакатыгар бэйэтэ баҕарбатах сыатын би-бигэ буолла. Расстановка уларыйбыт. Подачаны алка биэрэн бистилэр. Ольга Макарова подачалыыр. Ыарахан күүстээх подача. Дьэ да уокка баар олус үчүгэй кыдьык. Ого. Лена Фоменко олох биир блокка хаһаайка блок анныгар охсон. Икки бииргэ буолла. Кыталык туһатар бэйэтэ подачалыыр. Көрөн кэбиһин. Эмиэ күстээх подача. Оһуобай подача буоллук. Доигровка ыллылар. Уонна дьэ кыайдылар. Үс, үс мээчик. Атааката суох Туймаада хаалбытын кыталык атааката күүстээх буолан биэрдэ. Бу. Ити оонньооччулар икки ардыларыгар. Надя Олятын мыдьаан кэбиспитти. Оо, Девятый метр. Мячик аллаха күүс хамсаата дии. Ыраах аукка барын барыах курдукунан эмискэ умса түһэ алла. Төт бииргэ буолла. Дьэ Туймаадалар билигин Саргылаанаҕа толкуйбаа түспүт буолуохтаах. Кини били расстановканы олоруппутугар аут. Либеро оонньооччу вовремя өйдөөн көрөн, мээчик үрдүгүн көрөн аһаран биэрдэ. Туймаада подачалыыр. Валерия Захарова. Кыталык атааката суох. Оо, дьэ ону Туймаада туһаммата. Өйдөспөтүлэр. О, Надежда. Сиэккэ таһыгар оонньоон-оонньоон баран эмискэ кэннитигэр иллэн Надя волейбольный туга көрүүтэ дьон утарсааччытын площадкатын аллаҕа сүүрдүк көрөр буолан үһүс мээчик аҕалла. Эйс! Нападение курдук подачалыллар дии кыргыттар олох. Күүстээх баар. Ливера арыйдаҕын үрдүк мээчиги это маннык түөһүн үрдүнэн кэлбитин кыайан ылбакка хаалла. Түөт түөккэ. Валерия подачалыы турар. Эмиэ күүстээх. Тэйиччи баҕай доводка иккис линия диагональтан атака накат диэххэ сөп. Сетка үрдүттэн София рискуйдаабата. Эмиэ боростуойдук кэллэ. Ливерлары көтөх. Өссө атака бар кыталыктар блок аут оонньоото. Төрдүс нүөмэр. Дарья Просимова олус сөптөөх баһарын ылла икки блок таххыбытын кистэтин аһаҕырытан көрөөрүн убо по линии көһөрөн Надежда Владимировна үрдүнэн Дьэрэ да эмиэ Надя кими таарарый? Диагоналикка пас оһуобай, Софья Соловьева икки зонаттан наһаа чөйдүк хоккон командатыгар очко аҕалла. Бу күүскэ охсуоҕун арыйдааны чугас турбут эбит. Биэс биэскэ бэйэтэ подачалыыр. Ок! Ой, ой. Дьэ, дьэ, свисток хуох буолла оонньоон иһэбит. Эмиэ чугас паай буолла. Пас икки ардыларыгар буолаалла. Аха. Блок страховка бар. Ольга приемҥа оонньоото. Аха. Анна Готовцева. Үчүгэйдик. Бу. Сөптөөх мээчиктэр кэллэхтэринэ бары волейболисткалар атаакалара күүстээх. Алта биэскэ. Ой-ой-ой. Хайа? Аа, оттоһо. Аукка бар. Олох сантиметрынан мээчик таҕыста. Биэс алта алтаҕа буолар дуу? Замена в команде «Каталог» вместо игрока номер 7. Замена На хэттисни площадку выходит игрок номер 9 Алина Иванова. Алина. Алина. Алина Иванова таҕыста, раата защитаны күүһүрдүү буолла быһыылаах. Алта алтаҕа. Үрдүк боростой мячик, доводка наһаа үчүгэй Надежда диагональная. Оо, на Баран муннукка түстэ бу. Олус үчүгэй көрөр бу. Бэһис нүөмэргэ Бу Готовцева Анна. Анна эллэхэ хамсатар эбит мячиги киститин наһаа үчүгэй. Тугу баҕарбытын оҥорор эбит дии. Хас да очкотун аҕалла дии хамаандатыгар. Сетка диэн буолла. Трос. Трос. Александра Троһута мячик батары охсоору. Ээ, бет. Ээ, ошибка. Ага. Төрдүс мяч. Эйс. Бастакы же охсуунан кыталыктар мячиктэрэ площадка хаалан ахсыс мячик ылаллар. Төрдүс нүөмэрдээх Дарья Просимова подачалыыр. Бу мен биһи хаамай кэскиллээх волейболистка курдук көрөбүт. Оба! Ольга таакаты Атака-атака курдук буолла өссө иккистээн өссө скидка уонна быһырыыга олох. Көтөҕөр буоллаххытына мин иһи кэтэххитигин аһаҕас миэстэҕитин булларабын диэн скидка оҥондо ити опыт буолла дии. Ити опыт буолла уонна площадканы көрүү. Мастерство. Да. Аҕыс аҕыска. Надежда Владимира подачата. Атака бар. Блок через оонньооһун буолла. Надя кэми көтөр арый тиийбэтэ. Мээчигэ тиийбэтэ. Манна эмиэ атака хоох. Ливера. Төрдүс. Олох страховка хөпкө долорбут. Миэстэтигэр ливера бар. Блок. Хэттис нөмердэ. Лена Фоменко, да? Э, ох, первый бастакы диэмэ. Саина Афанасьева. А Лена тааккыбыта дии. Саина бэккэ. Кыталыкка. Бэйэтэ же подачалыы барда. Бу баарын баар гынан баран били чугас оонньооччу баарын көрөн ливера чуут успейдаабаты. Те. Кыргыттарга эрэммит эбит охсууну кэтэспитэ. Ольга Макарова көрөр. Оля любой мячиги бэйэтин туһатыгар кыайан таххар дии. Аут. Эмиэ иккис партиябытыр тэбистең. Олох Мячик мячикка оонньоон иһэбит. Туймаада биир мячигинэн 10 кый мячиктээх, кыталык 9. Александра Кохан. Доводка оһуобай. Охсуу да үчүгэй. Анна Готовцева охсоро эрэ буолбакка мээчик эмиэ Ольга наһаа үчүгүйдүк аҕалан биэрдэ. Ити. Ырахан мээчиги Ольга эмиэ таба туһанан киистэтинэн аллараабаттаан бистэ. 11 тоҕуска подачалаах тураннар атаакалааннар кыайдылар биир мээчиги. Үрдүк мээчик. Блок нөҥүө барбытын Оля көмүскэни хатаата. 10 11-гэ. Олох кыра тиийбэтэхти. Клавдия Сетка подачаҕа. Бэйэтиттэн бэйэтэ тэҥ балыһынньа оҥоруон баҕарар эбит рискуйдаата диэн. Подачанан атааката хаалларан мээчиги кыайаары. Ольга гиэнэ дьэ билигин кыталыктарга маны хахарыах суохтарын Доводка наһаа үчүгэй буолла быһырыыга. О, молодец. Блокаут бардым. Алика Иванова, хүрдэлиир хаастаах кыз. Олох эдэр София блокка спейдаабатаан туһанан блокаут оонньоото. Бар бар. Алгыстаана Алексеева. Хоҕотоон блоктан. Мээчиги баран площадка түһэ аллам. 12-12-ге. Тэбис тэҥҥэ. Бу каталыктарга туох ключевой диэххэ ньуччалыы тылы туһан момент ити Ольга подачаттан таҕыстылар онтон баар атака хуохханан баран Туймаада билигин атаакатын көрөбүт, кэтэһэбит. Диагональтан охсуу, он страховка үлэлээтэ. Дьэ кытылык көмүскэннэ. Ол Эмиэ атака. Доигровка үһүс доигровка диагональтан охсуу. Оо, дьэ. Атакалаан, атакалаан. Туймаадалар 13 мээчиктэрин олох О, бэккэ да хаҕырыппыт эбит дии. Валерия Валерия Полиния хаҕырытар. 13 мээчиги кыайда. Доводка эмиэ атака баар буолуохта оттотуттан. Бу сыынтырга үһүс позиция оонньуур Алгыстаана. Алгыстаана Бу үчүгэй байтык Булууга да үчүгэй, тохсуута да үчүгэй. Бэйэтиттэн хамсатан мээчиги первой зонаҕа иллэн 13-13-кэ арый да ыарахан мээчик буолла, Ахсуол иһин арый мөлтөх. Кыталык кимиитэ дьэ билигин оттотугар двойной блок Софияны олох кэтии тураллар. Блок олох кэтэһэн турар. Хамсаныы хамаанна хамсана аллахай түргэн. Оһо! Оо, дьэ, үрдүтэн биэрбиттэрин София кыайда быһарыга. Үчүгэйдик оҕуста дии. Алика Иванова туох баарынан мээчигэ кырытан көрдө охсуу күүһэ түргэнэ бэрт буолан биэрдэ. Олох туох баардарынан оонньуулар. 15 мээчик көтөн эрэр София подачалыыр. Уонна кыайда. Ити уһун уҥуохта үрдүк кыыска нацеленна биэрдэ быһылаах. 15-13-кэ приемнаан диэн буолла. Боростуой мээчик диир быһылаах Максим Николаевич. Дьэгэллэ оһуобай. Аутта. Э, площадка. Көрөбүт. Онно билин Күндү көрөөччүлэр биһи эмиэ. Таарыйда диэн буолла баһылаах. Иһи көрөргүтүн биһи көрө олоробут. Оо, сиэдьэ. Бу, бу мээчиги киһи оонньууга хаалларыахтаах курдук мээчиккэ алкаста таҕыста. Анна Готовцева. Подачалырды. Эмиэ кутталлаах. Ол либера наһаа сүрдүк көтөҕөн таһаарар уонна диагональда эмиэ блок нөҥүө бар. Э, ох, аут. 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 Үөһээнэн бар. Максим Николаевич кыталык хамаандатыгар тугу эрэ токуйдуон наада курдук буолла. Үс мээчик элбэх ээ маннык тэҥ оонньууга. Олус кылгас буолан биэрдим. Кыталыктарга көмөлөстүлэр. 15-17-ҕэ икки мээчик диэн оонньууга. Оо, Заһаамы иннитигэр Елена Фоменко таҕыста. Атаакаҕа олох үрдээн биэрдилэр дии сразу. Кыталыктар. Наша подача. Надя Оля таа Оля оҥорор. Булуга харан баран батыраһаан истолох. Үһүс метрэ 18-15-кэ. Ити. Бу. Наһаа үчүгэй. 15-18-ка Надежда Владимировна подачата эмиэ уустук оскуолааччы. Кини көрөн, Либера биэрдэ быһырыыга, Либера үчүгэй балда уоткалаата. Булуктаабыттара кэлем площадкалары түһэ алды. Саина бу мээчиги кыайда. Булу карый хойутаабыт дии. Ол ата пас түргэн, Саина түргэн. Атака кыайыыта буолар 16-17-ҕэ бэйэтэ подачалыыр. Саина Афанасьеваны көрөбүт. Ыстанан баран үрдүк Либераҕа Либера тириэрдэр оттотуттан скидка бэйэтин нааш өйдүк страховкаланнылар. Дьэ атака. Оттотугар блок кэтэһэн турар Надя оттотугар эмиэ таһара скид оо сетка буолла. Наһаа чуут намтаан биэрдэ. 17-18-ка икки өттүтүөр хаамай күүстээх атаакалар тураллар площадкаҕа. Саина Афанасьев кистээн подачалыыр бу сыстанан Күүстээх подача. О! Дьэ, переходящая сеточный мячиги аһаран биэриэххэ сөп этэ, ону Елена Фоменко сразу кыайаары 19 суоһаттаҕа Александра Кохан подачата Бэт да бэт, үөһэ таҕыста ортотуттан. Оонньуу алҕанар. Аал гынан баран оонньуохха диэн буолла ортотугар. Өссө. Өссө. Өссө биирдэх суоха. Кэллэ, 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 кэллэ. Түөккэ олох сыыспат. Бэйэтин ошибкатын дьэ хамаандатыгар сразу реабилитация диэххэ да. Маннык Бу. Бу. Онору күчөйөккун дии. Итиччэ улахан үрдүк булуугу На площадку выходит игрок номер 3 Саргалана по диагонали Замена буолла кыталык командатыр. Подача таҕыста. Үс нүөмэрдээх Саргалана Сивцева. Эдэркээн волейболистка уонна билигин бу Саха сирин саамай чулуу волейболисткалар оонньоһо иһиллэр. Софияны бат туттулар ди. Александраны. Алгыстаана Алексеева ылан Ээ, һоох, троска саайбыт эбит. Бэйэтэ ыспыт диye. Бэйэтэ ыспыт. Тоҕуон түөттээх волейболистката. Аллах элбэх үлэни оҥорор. Надя кырата кынньатын наада быһылаах. Оля маннык сыһарын биһи олох көрө иликпит. Простойду таһарааргын. Лена уобута. Лена уобута бит кыдьыга кэтэспит ти. Маннык буолуо диэн булуокка тахкыбакка гынан баран Фоменко икки толуу оонньоочулар биирдэрэ анна быһырыга Лена арыйдаҕына сүлбэ 19-ка кыталык инники таҕыста. Бу bir кэмҥэ Кайхаатла. Минимум своих ошибок. Та кыргыттар күүстээх күүстээх наһаа үчүгэйдик ылынналар дии умса баттаан истэ дии. Тоннук буолла дии. Хайын кыахуох эпизод уже ааста. Отон булугу грамотно турардахына. Бараан бараҥын эккирэтэ хиппек Хоппа. Дьэрэ. Надя ой. Ой, ми арбуһырга таҕыста. Олох кэтэһэн тураллар. Олох кэтэһэн тураллар. Хүппэ биир уон тоҕус. Оттон билэллэр буолла дии. Бу, ким биир күнэ Оляҕа барыа диэн. Олен быһыга. Ол ким хоҕотон тутта дии Лена Фоменко. Сүрбэ биир уон тоҕуска. Бу оттон концовка. О! Самая коварная подача. Нууччалыы эттэххэ дии. Мин өйдөбүнү үөһэ волейбол айыылара көмөлөстүлэр кыталыкка. Хүрбэкки уон тоҕуска дьабалыһынньык ыраата Туймаада икки нуул диэн бэһис партияны чакэтиһэргэ кыталык Чэ, эрдэ хаҥарымыхха. Били мээчик төгүрүк. Соня, давай, делаем. Бу да партия бүтэrik. Сейчас прием, Соня. Там по линии у тебя почти... Там по линии блока нет. Дашаҕа, если что, иккисинниттэн Саянова. Кыайыы иһигэр диэн буолла. Блокпус защита утары мөлтөх диэтэ дуу, мин өйдүүрбүнэн. Блок намыһах соҕус курдук Саргылаана Семеновна эттэ. Көмүскэнин диэтэ. Саргылаана Сипсева подачалыыр. Площадка туттан Либера наһаа үчүгэйдик Надежда тириэрдэн биэрдэ. Кыталык көмүскэнэр. Кыталык атаакалыыр. О, атааката суох. Тоҕо эрэ Туймаада бэйэтин атаакатын туһаммата. О, блоктан истилэр. Сеткаттан наһаа үлэлэттилэр Деленаны. Аһара кимиэхэ барыта бараалла мяч. Э, бэйэтэ сыыста. Вот итиччэрдик блок. Ольга Макарова уонна София блоктарын ырыкпа. Ольга дьэ билигин хитэллэр. О, наһаа үчүгэй буолла, охсуу. Надя. Ага. Готовцева Анна Анна. Готовцева. Ата Аня Саха Сирин спортивнай оонньууларын чемпионката буолла дии. Биир чулуу Бориска. Кини мээчигэ аяқтылар гынан бан. Он олох сыспат наар очко аҕалар. Наар очко аҕалар. Үчүгэй оонньооччу. Этэргэ дылы кистэлэҥ оружиелара диэби курдук. Сразу Максим Николаевич Билин қаддар гынан приемнукан хас нападениела. Эн эккиде. Дакытаатма. Сыыма баһаста. Hem bir yaka var. Лена, Лена, Ылайырым була дьитэн наһаа дэлигин баһаалыста биирдэ оҥор диэтилэр дии. Оттон бу Максим Николаевич бэйэтин командата уотах буолла дии. Кини дэриэбинэттэн кэлэн дьаһайа иһэллэр. Ол иһин итинник опыттаах волейболисткаларга эмиэ хатабыл психологическай настрой Ольга подачаттан туруох суохха наада диэн ити ол иһин приемнаан. Аха. Эһиргэ түспүт быһала. Тон рисунок оонньуутун уларытыан наада. Мин санаабар, наһаа барыта Лена оҥорбот була. Ээ, сиэтэ сыыспыт эбит. Уонна кини иннитигэр Софиялаах Александра тураллар дии. Күүстээх спортсмен. Бастакы уһудьуйа Аркадий Федосеевич Ефремов кыргыттарын ыран тугара диэн Сүүрбэккэ сүүрбэккэ диэтэ, ээ баһаран биэрбит эбит, балаһыанньа хайдах буолбутун. Туймаада подачалыыр. Замена в команде Туймада вместо игрока номер 8 Валерии Захаровой на площадку выходит игрок номер 4 Аина Пудова. Замена в Аина команде Пудова Кыталык таҕыста, вместо эмиэ булуогу игрока күһүйдүү номер буолла, 1 аа Аина үрдүк ба Афанасьевой на площадку уҥуохтаах выходит игрок номер 10 Ольга Аина Семенова. уолаттан биһи саамай булуокка таххан көмөлөһүөхтээ билигин сүрбэккэ-сүрбэккигэ. Ольга Макарова подачатыттан дьэ барах суохтарынааны. Иккис линията атака. Оо, дьэ команданы толоруу ити буолла дьуоппут диэн. Кыталыктар хүрбэ үс. Сай сай диэбиттэр. Максим Николаевич командатын сразу толордулар. Бэйэтин ииппит бу кини командатыгар элбэх бэйэтин иитиллээччилэрэ бааллар, кинилэр кыахтарын билэр буолла. Лена подачаттан эмиэ улахан тутулуктаах. Олус үчүгэй. Ливера Надежда тириэрдэр сетка туттан эккирэтиэххэ оо аһарара. Чуут метр аҥара бэттэх эбит буолла мээчик кэлэр эбит. Сүлбү сүлбүскэ. Иккис партия Тэбистэн. Хартына үдүччү бастакы партия курдук сүлбү сүлбүскэ. Айина Пудова подачалыыр. Подача бэккэ да кэлэр. Үчүгэй бэйэтэ подачалаата. Сетка тохсуһу, яккоттар Защита отчаянно көмүскэни. Көр да уоткытын көрө кэбиһин. Оҕус! Дьэрэ эмиэ либеро үчүгэйдик көмүс иккис. Төрдүс нүөмэр. Дарья Афросимова молодец. Тиэххэ бэйэтин үлэтин олох иккистэн кыайар гына оҕуста көһөрдө дьэ. По линии оккоро бит бэйэтэ. Онтон Сүрбөтүөт, сүрбөтүөт. Каталог вместо игрока номер 3 Саргылана Ципсовой на площадку возвращается игрок номер 8 Клад Туора диэн бу. Клавдия Кондратьева. Булуогу күүһүрдэллэр. Замена. Обратная замена был. Обратная. Клавдия таҕыста. Сүрбэ түөт сүрбэскэ Туймаада тэҥниир атаакатын туруоруон наада доводка наһаа үчүгэй Надежда көтөҕөр. Площадка баран түстэ. Двойной блок бүөлээн истэ. Шебэти бу. Дьэ, Анна Готовцеваны бастакы Ольга Семенова, да? Ага, келлер иккиэн блоктаатылар. Хам баттаан истэ. Көрөрөлүүрэ кыһыйда. Мээчиктэрэ баран. Икки нулга буолла. Икки нулга буолла. Һэммаа миин буоллаҕына саҥарыма диэбитин. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога Софья Соловьева подачалыыр. Уон биһигэр иллэр буолуохтаах. 2009 сыллаах. Чөбөт ыллар. Атака ох. Туһалаах бару дьаксаан бистилэр туймаадалар итинэ доигровкалаан биһиэххэ баар этэ. Ол гынан баран дьэ мээчик аакка баран иһэрин көрөн аһаран биэрэн үөрдэҕэ. Таарыйыан сөп ээ итинникке. Инники оннук ээ. Киһи Алхас онну буолааччы. Бастакы мээчик ылан брейковай мээчик подача киэнин атааката суох Биир нулга үһүс партия. София подачалыыр. Доводка наһаа үчүгэй. Атака оһох. Диагональтан атака. Айына Алты сайды. Чөй бай Анна Готовцева арыы мээчиги намыһах быһалаахтыы үөһэттэн олорор иһин блокка иҥиннэ дии кэнники. Маам бу иннинэ эпизодка бу ыһырыга ыллаҕына ким Лена Какина Коралл 2-0. Доводка бар. Скидка. Атааката оонньуу буола турар. Үһүс партия бу баһарла оонньуу буолан бары мээчиги оонньууга хааллара сатыыллар. Аннаны көрөр. Молодец. Олох толлубата диэ. Күүскэ хаайам истэ. Иккитэ блокка туттаран бара. Наһаа чөйдөк. Үһүс мээчик аҕалла. Трудовой бу. Блок оҕотох хойутаан хаалбыт таһынна. Дьэ, уһуннук подачата София төрдүс подачата көтөр. Тутар эбит ээ подачаны. О, тахайгаамыт. Алкас. Хороор киһиннэ диэхэнэ саҥарбатаҕым буолла диэбит буолан тал. Биир үскэ буолла. Лена Атааката күүстээх подача барда. Аня эмиэ атаакалаата. Скидка манна бары бааллар. Надя оттотугар таһаарар күүстээх охсуу Ольга Ольга гэнин блоктаан бистилэр. Икки үшкэ буолар. Кыталык бар буола түстэ дии. Оннук. Икки розыгрыш. Бу булуугуру. Елена аута, рискуйдаабыт аута барда. Түөт иккигэ. Тэҥ оонньуу. Икки мээчик аахсыллыбат. Надялаах Ольга хүбүлэстилэр. Маннык гына кэлиэн буолла. Эппиэт икки өттүттэн подачаҕа подачаларын күүһүрдүбүттэр. Аукка барар. Ити чуть-чуть табыллыбатылар. Риск. Тан утары атака кэлэр диэннэр. Боростуой бу көрдүм. Подачаттан очко барда. Түөт түөккэ да. Ахсан тэнистэ. Түөт түөт түөккэ буолла. Таманна опыттаах тренердер этэр буоллахтара дии. Партия атыгар маннык оонньуохха иннинэ. Дьадоводка олус иккистэн ливералар ливерал защита наһаа үчүгэй кырдьык. Бу блок тохтотор. Өссө Паев. Паев били коварный. Лена Фоменко иккис линияттан оккон. Командата даҕаны мячик бытааннык көтөр гынан ба миэстэтигэр өп түбэһэрди. Ыраахтан көрөн киистэнэн охсор буоланнар наар конфликтная зона табаллар. Эппиэт. Оляны Саамай улаханнара көтөх мээчиги арыйды үөһэ таһаарбытын. Метрэҕэ оонньото сылдьаллар. Макарова Оляны. Ити расстановкаларын уларытаннар. Хүбэлэспиттэрэ диэ. Атака Хайа, дьэбэт атака буолла. Надя түөккэ таһаарар. Защиталара кыталыктар кэннэрэ кыратык мөлтөөн ылла. Отын Алта биэскэ Валерия Захарова Доводка эмиэ суох. Оттотуттан атака блок таарыйда дьэ туймаадаларга кыталыктарга доигровка кэллэ. Үрдүк мээчик. О, блок үрдүнэ. Үчүгэй мээчик буолла да атака күүстээх. Алта алтаҕа. Дарья Просимова. Күүстээх хоккута. Блок үрдүнэн линияҕа Дьэрэ, бэттэ-бэт. Ок. Тоҕо? Аалка скидкалаатылар. Мээчик ыраах баайбыт. Э, туруу саабыта. Туймаадалар арыйда подачаҕа күүстээх подачалар кэлэр буолан мээчиктэрэ арый паас барааттыстарыттан тэйиччи түһэр барар ол иһин атаакалар арый кэрээбэ соҕус буолан биэрдэ аҕыс алтаҕа зато кыталыктар киэнэ бу бастакы нүөмэр Саина Афанасьева диагональга диэ дьэ Айгылаана подачалыыр Тоҕо Ольга Семенова подачалаах? 11 нүөмэр. Ээ, Ольга Оттотугар скидка. Страховка үлэлиир. Оо, подарогы оҥостубут. Дьэ, үһүс Партиябытыгар хартыына утары уларыйда, кыталыктар партия хаҕатыттан инники түстүлэр, ол иһин Саргылаана Саина Афанасьева эмиэ күүстээх холкуутунан очко аҕалла хамаандатыгар. Ол иһин Саргылана Семеновна Оконешникова бэйэтин Туймаада хамаандатын тыын ылларар. Ты пробить онно? Охсуха надо. Пробить, пробить, забить. Давай, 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 весь Сами не играем. Шапками закидать их, что ли? Ольга бэйбит оонньуоххайын диэтэ. Бэйбит оонньуу бардаҕына кыайабыт диир балайа сөпкө. Тоҕус диэн партия аһаҕата манна туох да Туймаада улахан катастрофа буола илик. Ол гынан баран икки бастакы партияны хоттороннор кыргыттара ити ситиэххэ диэн буолар. Оо, дьэ, Либера ыраах Оо, кыты. Позиционная атака доводкабыт арый тэйиччи буолан пас тиийбэт, ол иһин охсуу итинник буолар. Просто хайбыттар. Уон буолла. Ыарырҕаталлар эбит ити мяч. Подачаны. Подачаны. Алгыстана Алексеева подачалыыр. Олох күүскэ подачалыы турар. Бу эмиэ Дьэрэ, көрүөххэйиҥ. Манна эмиэ дьэ билигин Туймаада манна хайата да атааканан кыайыахха наада. Ольга атаакалыыр. Оо, алка браво. Бэйэтэ дьэ эппиннэһэ барытын бэйэтигэр ылынар эбит 12 алтаҕа. Либеро көрдө успейдаан кэлэ оҕуста. Миэстэтигэр баар булуок таарыйар, оонньуу баһылҕанар. Төрдүскэ барда. Скидка! Олус ыараханнык алта мээчиги биэрэн тураннар кыталыктар 12 мээчиктээхтэр, туймаадалар сэттэ буолла. Биэс мээчигэ кырытыы барыахтаах. Скидкалаан хаҕарыйдылар. Оля подачаҕа кэллэ. Дьэ, Оля подачата бу көмөлөһөр кыталык туймаадаларга Оля күүстээх подачалаах. Тэйиччи билигин атака суох буолуохтаах. Оннук курдук буолан таҕыста. Атаак Эриллибит мээчик кэйэн паас көтөҕүллүбэтэ. 82 Амосова Анна ити. Хатан паастаабата. Табыллыбата. Аха. Аха. Охсуу. Көмүскэн. Кыталыктарга эмиэ бу мээчик кыйнаада 13 аҕыска буолла. Оля подачатыттан кинилэр хаҕарыйан биэрдилэр. Окси София олоххо туох баарынан эккирэппит. Ольга Семенова таххар защитаҕа Атааката суох хааллылар. Ол гынан баран дьэ бары хамсаабыттарын туһанан Софья Соловьева Связующий эрдэ киирэ хаалбыт. Бастакы көрөн туран ол калиткаҕа бастакы нүөмэр аһылла албыт. Ити волейболга наар батаххара этинник. Хото кини ылан баран биирдэ хаҕарыйахтаах атылын. 93-кэ Оо, подача барбата. 13 тоҕуска. Дядоводка баар. Оо. Аукка сайдылын. Софья. Тарыйд сетканы. Или сетканы тарыйды. Аа, сетканы улахан байтык тарыйды. Баҕа. Аны кыратык 15-19 буола оҕуста. Саина Афанасьева подачатын. Туймаадалар оонньууларын бүтэрэн кэбистилэр. Аҕыстык эттэххэ, доводка дьэ кэллэ. Оттут Рискуйдаабат охсуба палан хаалла дии. Ону олох кыталык бэйэтэ була. Сыһыаны таһаарбакка 16 мээчи кыайан балаһыанньа олус кытаанах буолла. Бу Клавдия Кондратьева. 16 тоҕуска. Үһүс зонатын үчүгэй оҕуста. Хотуова Готовцева. Ленаҕа барда. Лена эмиэ күүстээх хоппутунан. Төрдүс Олох зонаттан. пушка курдук дии. Үчүгэйдик. 9-17. О, хэттэ тоҕуска. Балаһыанньа кытаанах. Ол гынан ман кыргыттар оонньууларыгар маннык балаһыанньа үөскээччи. Билигин уһуктан кэлиэхтэрин сөп. Не хотим как-то это. Приема Нет, приема нет. А ты два раза четко довела. Хотя Оля, ну точка Это даже прием не будет. Онон командалар икки ардыларын көрүндэ разницатын. Икки синяттан если что оҕустара. А так бас вот көчө бейникилерин ойнат. Тер поехали. Манна күүс мээчик баһарар буолуохтаах. Билигин даҕаны оонньуу хүтэриллилик Туймаадаҕа, Туймаада билигин Оля дуу, ким дуу бэйэтин тугун көрдөрүөн наада дии. Бэйэтигэр эппиэтинэс ылан күүскэ охсон. Доводканы биэрдэхтэринэ Доводканы биэрдэхтэринэ. оҥороллор. Но. Уу, эмиэ тэйиччи баҕайы. Атака эмиэ кэлэр буолла, ортотугар. Күүстээх атака. Клавдия Кондратьева. Маан Максим Николаевич эппитин үчүгэй доводкаҕа инники бастакы Нароонньот диэбитэ, онно уже Ити метро диэн оххоллор. Икки төгүл разница, 18 тоҕуска. Оо, Эмиэ эмиэ тэйиччи. тиийбэтэ. Ольга скидка. Дьэ манна оо хайа Надя Владимирова наадалаах кэмҥэ бэйэтэ эппиэтинэһи ылан кыайда бу мээчиктэн куоттулар. 10-10 аҕыскааны билигин барыта брейк буолан. Бүтүн наһаа үчүгэйдик көрөн. Аа, ти. Олох Охсуу уох, доводка уох олейн бэйэтэр ылынан. Бэйэтэ же подачалыыр. Подачата көттү, шүйін байды. Эй, герой эпизода буолла. Надежда Владимирова олох опыт диэн опыт. 11 аҕыска. Аны икки мээчик кэллэ да Туймаада уһуктуохтаах. Кыталыктарга Семенова Ольга оонньуу Вторая вице-мисс. Лена наһаа үчүгэйдик доводкалаата. Диагональга эллэллэр атака билиин дьэ центртан. О, бэйэлэрин биллэһэн Оонньуулара арыйда ыһыллыннаҕына Ага. Наар связка бара турар илиһин. Дьэрэ, билин Надя туруруохта үчүгэй буолла Аня. Ага. Сразу Готов Аня эмиэ очко алла. 12-16-ға дьэ төттөрү кэллэ. Буолла. Ага. 12-18-ка бит. Алта мээчик секки мээчик ылыахтарына. Тон Надежда Владимировна подачатын тутуохтаах. Риск. О, риск! Самай хөптөөхтүк уонна хаамай дьэ Оля Семенованы булларда ти коварно гынан баран балыһанньоннук. Оннук. Балыһанньоннук. Саһыра хатаатылар. Ол иһин Ольга бөлүмэ хуох буолан биэрдэ, аны хаҕарытта. Эмиэ таата хо ау! 14-18-ка дьэ оонньуу мантан пошла возня диэххэ. 18-14. Тайм-аут команды Кыталык. Дьэ Николаевич кыргыттары сразу миэстэлэрин булларыахта билигин истиэххэ. Биирдэ гитиэхэ сайын. Давайте, давайте. Наратар эмиэ тупсар буолла. Оонньуу Эбигэн хору дадите, да сразу, блин, муктан кэлэн бэйэбитин бомбалай. Биир оҕо Олох хөптөөх настрой. Бу манна хамсата охсон, хаҕырыйа охсон атаакалаан. Кинилэргэ кырдьык инник билигин Надя подачаттан тахсыахтара наада. Арый даҕаны били подачалаан баран расстановка атааката хаалааллар дии. Надя ситэ тиийбэт, ол гынан баран көрөбүт. Доводка дьабаар, наһаа үчүгэй доводка буолла. Атака Блок! Блоктан Колокол площадка түстэ. түһэрэн бистэ. Баҕарбатах сыһыанын Клавдия оҥорон бистэ. Ханьыханы утары эмиэ ма Ити. Хоҕотоҕон ээ. Аха. Софьяны көрөн эрэ бу. 15 он аҕыска. Оо, кэтэспэтэхтэр. Эдэр кыргыттар иккиэн Софиялаах Анна киэн нападающайдар ол иһин. Туран хааллар. Туона коварная бар бастакы метрге кэлэр мээчиги. Конфликт 19-15-ке дьэ каталыктарга үөһэ ыатан өрөстүлэр. Замена болар буолла. Үһүс нүөмэр кэлэр. Саргылана Сивцева хастаан да таҕыста дии подачаҕа. Кими Клавдияны подача холбуйар эбит. Волейбол быраабылатынан заменалаабыт оонньооччугун эрэ заменалыыбыт. Дедоводка бар, Надя. Угу, наһаа чудо-водка буолла. О, прием. Ошибка при приеме. Связующий. Иккис ошибка. Сыаналла. Уон хетте уон тоҕуска. Бу баар буолла. Ити халтаратан кэстэ. София ма бу балаһанньа эмиэ оонньууллар туймаадалар үчүгэй. Оля нитер кэлэн биэрдэ. Бастакы Атака зона. бар. Ага. О, Блок, площадка. Лена. Игровой ситуация. Атака кыайан таҕыста. Лена Фоменко кистэтинэн хамсатары. Не просто, но чемпионка. Сүрбэ 16-ға буолла. Оляны көрөбүт, Оля скидка, накат буолла. Оттотугар атака хоох. Дьэрэ, Аня, Аня, Аня. хоҕото. Оо! Хэттис нүмер кимий? Ольга Макарова. Көрдө дии, бары тэйэн бара сылдьалларын. Анна гына көр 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 ынырык үчүгэйдик. Хаама хэт баһаарынны. Баһаарынна, Надяттан быллаан ылар. Мороз Дьэрэ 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 Надя кими да оттотугар. Олен. Ага, эти. Үһүс мө. Хайа 18 сүрбэ болла бу. Лидердербит олох миэстэтигэр олох наадалаах мячиктерин кайталаатылар. Ити. Оля площадканы көрөр. Наһаа чугас. Наһаа чугас кэлбит сиэккэ хабаммын мээчиги кыайда. 18 сүрбэҕэ. Доводка наһаа үчүгэй. Кыталыктар кыдьык мээчиги ыллаҕыт. Защита ми оонньуур. Атаката Уч! Үөһэ мээчик охсуу. Блоктары олох. Онору үчүгэй дии туймаадалар кинилэр. Либеро оонньуута бар бар. Атака Оо, үһүс нүөмэр. Лилия. Ты кини не вынужден атакалаата дии. Баҕарбатаҕын да үрдүнэн атаакалыга тиийдэ. На площадку выходит игрок номер 4. Оонньууга төннөн бараннар манна бар төрдүс нүөмэр. Айына таҕыста. Настрой олох үчүгэй. Билин киниэхэ мээчик көтүөн сөп. Оо, Оляны ылан блоктаан А кэтэһэллэр балай. Кэтэһэллэр ба. Кини оонньуу диэн билэллэр. Икки блок. Бу, бу таҕыста. Сүрбэкки уон аҕыска. Итиччэ төннөн кэлэн, ситэн кэлэн баран. Оля оҥор скидка. Кэтэһэллэр. Дьэрэ, Надя эмиэ эмиэ Оля барда мээчик. Оо! Это было зряче. Кэннигэр ити защита диэн көмүскэннэргэ оҕото кыыс олох тохсус линияттан эккирэтэ иһилэн Сайына. сиппэтэ. Аха, Сайына ылан олох. Пятый зона муннукка ылан Звонок улахан звонок. Хүрбэ үс уон аҕыска. Амосова Анне. О, подачатын сетка биэрэн бисте. Туймаадаҕа шанс. Хүрбэ түөт ботах болла дии. Иккитэ сыһар бырааптаахтар, ол иһин манна олох сыһыныахтарын наада. Ким подачалыырый? Валерия Захарова. Дьэрэ, Захарова Валерия олус үчүгэй. Кытала катааката борустуой оҕус, манна Надя эмиэ Оляны таһаарар, Оля охсор, Блоктан кэтэспэккэ олороллор дии кыргытта. Страховка арый. Страховкалара. Только Оля охсуутары күүстэ манна атыыройся гыны вот апыта атака күүстэ охсуу болду. Обратная замена болду. Аксыс нөмэндээх. Клавдия Кондратьева төттөрү киирдэ. Подача Айгылана Алгыстаана. Туймаада сыһар браво хоох. Ого. Биир аты биир сет матч буолу тапкыйдылар сүрбэ сүрбэ түөккэ аны бэйэлэрин Аина Пудова. Күүстээх хоппутунан аха. Самый дьэ дьэ манна уолголох күүскэ доводка кэллэ рискуйдаабата. Туймаада атаакатын көрөбүт оттотугар София бэккэ тэйтэн биэрдэ. Ливера! Дьэ, Оля, 11 Ага, икки зонаттан Иккис ошибкаларын оҥорботулар, сүрбэ биир, сүрбэ түөккэ буолла. Бу. Оля чөйбәйтэ кэлэн эмиэ. Саба баттаан истэ. Ортотугар. Ортотугар. Бэйэтин же подачата күүһүрдүөн ара. Либера чүөбаты тириэтте охсуу, блок таарыйда. Надя үөһэ таһаарар, оттотугар таһаарар. Ого! Дарья Абрасимова олох батыраһа. Заслуженно кыталык кыайда. Уопсай ахсаан блоктар блоктара иккин тэйиччи баайы буола хаалар иккин дылларынан бара хаалбыт. Күүстээх командалары биһини сэргэхситэр гына бэттээхэй оонньууну көрдүбүт. Кубок НБК биһиннибитигэр Туймаада уонна Кыталык командалар оонньоотулар. Бу 25 сылга саҥа формат. Биһи НБК саамай муҥутуур салайааччыбыт Олег Марков кэлэн манна эппитигэр кинилэри сүбэлэһэн, мунньахтаан бараннар маннык гыныаххайыҥ диэн саамай чулуу баллистарга кинилэргэ биир саамай саха сиригэр биллэр киһини эбэн тураммыт оонньотон оонньотобут оонньоттубут маннык формат хайдаҕын эбит дьон сэргиир эбит дуо диэтилэр оттон биһи наһаа үөрдүбүт кыргыттар наһаа үчүгэй оонньоотулар дии Бу Аина Пудова бэккэ оонньоото Ольга Семенова олус үчүгэйдик оонньоото Тон биһин бу көстөн аастаттан бүгүҥҥү Елена Фоменко Саргылаана дьэ Көп-көрө кэмҥэ. Все три партии вообще постоянно. Приема нет. Бу подачаны кыайбатыбыт диэн Саргылаана Семеновна быһааран биэрдэ. Уонна күндү көрөөччүлэр көрсүөххэ дылы. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, спортсменнар, судьуйалар, ытык-мааны ыалдьыттар ол курдук волейболга аан бастакы НВК Кубога күүстээхтэн күүстээхтэр турнирдара түмүктэммитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Иннэ киирэн тураммыт бу балтараа ый устата күүстээх киирсиилэр кэннилэриттэн кыайыылаахтарбытын чиэстиирбитин көҥүллээҥ. Ол курдук үс миэстэни ылбыт хамаанданы эҕэрдэлииригэр уонна наҕарааданы туттарыгар көрдөһөбүт. Турнирбыт главнай судьуйатын бастакы көтөөгөлаах судьуйаны Анатолий Валерьевич Чемерзанскайы уонна уолаттарга үһүс миэстэни ылары ситистэ. Мохсоҕол команда. Тренер Дьокуускай сүүмэрдэмэ командатын тренерэ ыксаллаах быһымайгы министерствотын тутаах үлэһитэ ис сулууспа майора Петр Филиппович Пестряков. Күүстээх оонньууну көрдөрбүт Мохсоҕол командаҕа дохсун ытыс тыаһы! Иккис миэстэни сүктэ Тархан команда. Тренеринэн буолар Саха сирин норуоттарын оонньууларын чөмпүйөнэ, өрөспүүбүлүкэ хас да төгүллээх чөмпүйөнэ, быраабы көмүскээччилэргэ Динамо Уһук Илиҥҥи уокурук элбэх төгүллээх призера Илья Алексеевич Филиппов. Медаллары туттарар Волейболга Саха Республикатын Федерациятын бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ, Ил Түмэн депутата Владимир Ильич Чичиганаров. Уолаттарга итии истиҥ эҕэрдэ уонна дохсун ытыс тыаһа. Кыраһыабай оонньууну көрдөрбүттэригэр махтал буолуохтун. Тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн бастакы миэстэни ылла Боотур команда. Ол курдук тренер Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна, волейболга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын старшай тренера, Нам улууһун аатыттан волейболга республика түөрт төгүллээх чемпиона Айсен Ильфидифорович Жерготов туттарар медаллары туттарар Саха национальнай көрдөрүһэтинэр компания генеральнай директора, Ил Түмэн депутата Олег Олегович Марков уонна күүстээхтэн күүстээхтэр турнирдарын кубогын эмиэ Олег Олегович Марков туттарар. Кыайыылаахтарга харчынан сертификаты туттарар Саха Республикатын волейболга федерациятын бырабылыанньатын председателэ Владимир Ильич Чичигинаров. Спортсменнарга, тренердерге мақтал болохтун. Куруук волейболтан тэйбэккэҕит спордунан дьарыктанын диэн волейболга оонньоон уоллар уолаттары үөрэтэ сылдьыы диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога Кыргыттарга үс миэстэни ылары ситистэ Сардаҥа команда. Тренер Россия физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет старшай преподавателя Мария Руслановна Глухарева. Медали туттарар күрэхтэһии главнай судьуйата бастакы категориялаах судьуйа Анатолий Валерьевич Чемерзанскай. Кыргыттар эрбит иһин курдук тэбистэн кытаанах кирсилэр көрдөтүлэр. Онон кинилэргэ уруй-айхал барҕа махтал буолуохтун! Иккис миэстэни ылары ситистэ Туймаада хамаандата. Ол курдук тренер Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна, Чурапчытааҕы спортивнай оскуола интернет тренер-преподавателэ Саргылана Семеновна Оконешникова эҕэрдэлээн бэрэхэйин! Медали туттарар Саха Республикатын волейболга федерациятын бырабылыанньатын председателэ, Ил Түмэн депутата Владимир Ильич Чичигинаров. Үчүгэй оонньуулар иһин кыргыттарга итии-истиҥ эҕэрдэ! Уонна саамай дьулуурдааҕын уонна саамай бэлэмнээҕин көрдөрөн кыргыттарга бастакы миэстэни ылла Кыталык хамаанда! Тренер Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, үөрэҕирии туйгуна, физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна, Уус Алдан улууһун спортивнай оскуолатын волейболга старшай тренерэ Максим Николаевич Аммосов. Кыайыылаах кубогын уонна мэтээллэри туттарар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора, Ил Түмэн депутата Олег Олегович Марков. Бастыҥ командаҕа уруй айхал буолуохтун! Дохсун ытыс тыаһа! Дьөрө күндү көрөөччүлэр уонна бастыҥ командаҕа харчыннан сертификаты туттарар Саха Республикатын волейболга федерациятын бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Владимир Ильич Чичигинаров. Ыҥырабыт Саха Республикатын волейболга федерациятын толорооччу дириэктэрин Күннэй Владиславовна Попова. Ол курдук бастыҥ көмүскээччи аатын ылары ситистэ уолаттарга Дархан хамаандаттан Николай Павлов. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатын бастакы категориялаах судьуйаны Анатолий Валерьевич Тимирзанскай ыҥырабыт. Кини туттарар бастыҥ туруорааччы диэн ааты Боотур хамаандаттан Кирсан Эверстов. Дохсун ытыс тыаһа. Алгыы ыҥырарбытын көҥүллээҥ. Өссө биир номинацияны туттарарыгар Саха Республикатын волейболга федерациятын бырабылыанньатын председателин Владимир Ильич Чичигинаровы. Ол курдук бастыҥ быһааччы ааты ылла. Мохсоҕол хамаандаттан Айтан Кириллин. Уонна уолаттарга самай бастыҥ оонньооччу аатын ылла Боотур хамаандаттан Константин Сапко. Бириэмэни туттарар Саха национальнай көрдөрөһүнэ компания генеральный директора Олег Олегович Марков. Дьэрэ, кыргыттарга биир номинация эбиллэн биэрдэ. Ол курдук, кинини дьэ инникитин күүстээх оонньооччу буолан үүнэн тахсыа диэннэр кэскиллээх оонньооччу аатын туттарарыгар ыҥырабыт. Күрэхтэһии эмиэ биир сүрдээх күүстээх спортсменыгар Оля Макароваҕа. Ол курдук, кэскиллээх оонньооччу аатын ылла Кыталык хамаандаттан Аэлита Бурнашова! Бастыҥ көмүскээччи ааты туттарарыгар ыҥырабыт Саха Республикатын волейболга федерациятын толорооччу дириэктэрин Күннэй Владиславовна Попованы. Бастыҥ көмүскээччи ааты ылла Сардаҥа хамаандаттан Татьяна Афонина. Главный судья Анатолий Валерьевич Чемерзанскай халгы туттарар. Бастыҥ туруорааччы номинацияны ылары ситистэ Кыталык командаттан Анна Аммосова. Саха Республикатын волейболга федерациятын бырабыланиятын председателэ Владимир Ильич Чичигинаров туттарыаҕа бастыҥ быһааччы номинацияны Туймаада хамаандатыттан сүгэр Ольга Макарова. Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания генеральный директора Олег Олегович Марков Бастыҥ оонньооччу кыргыттарга туттарыаҕа хамаанда кыталык хамаандаттан Лена Фоменко. Кыттааччыларбытыгар, күндү ыалдьыттарбытыгар, тэрийээччилэрбитигэр барҕа махтал буолуохтун! Спорду өрө тутуҥ, куруук көтөр мээчик үөһэ кыырайа турдун, волейболунан дьарыктана туруҥ диэн баҕа санаабытын уонна барҕа махталбытын тиэрдэбит! НВК Кубогар Уруй! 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 Уонна уопсай хаартыскаҕа түһүгэн ыҥырабыт. Баһаалыста киирэн туруоххайыҥ пьедесталларга уонна күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах салайар бөлөх киирэҥҥит туруоххайыҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога. Олорон бу маннык күрэхтэһии маннык форматтаах бастакы төгүлүн буолла. Онон хамаандаларга хайдыһыы тэҥ хоҥостук барда диэхпин сөп наада. Хамаандалар тэҥ баҕайылар. Оонньуунан да көрдөххө, холобур үс да партия оонньообут буоллахтарына ахсааннара тэбис тэҥнэр. Онно кыайыылаах бүтэһигэр диэри биллибэккэ оонньоотулар. Онно республикабыт биир кыахтаах, үчүгэй опыттаах оонньооччулар оонньоотулар. Онон хас хамаанда аайы үчүгэй оонньооччулар бары мустаннар. Онон эр дьоҥҥо, дьахталларга даҕаны бүтэһигэр диэри ким кыайара биллибэт этэ. Онон бүтэһик күҥҥэ барыта билиннэ. Бу дьахталларга бүтэһик өнньүгэ диэри биллибэккэ турда. Ким кыайара онон интэриэһинэй тыҥааһыннаах күрэхтэһии ааста диэххэ наада. Онтон бу медиа персоналар киирэн биэрбиттэрин эн туох диэн санаатыҥ? Оттон эмиэ интэриэһинэй проект диибин. Тоҕо диэтэххэ, ити урут эмиэ оонньообут дьон кэлэн оонньоотулар. Холобур, Сергей Фролкин эттэххэ, Чурапчы институтугар үөрэнэ сылдьан Чурапчы улууһун чиэһин хамаанда көмүскээбитэ. Онтон дьахталларга эттэххэ, эмиэ урут оонньообут оонньооччулар бэлэм биримигэр оонньуу сылдьыбыттара. Сол өссө даҕаны хайдан иһиэ, өссө даҕаны күүстээх медиа персоналар көстүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Аныскы тэрилдэр маннык күрэхтэһиигэ өссө үчүгэй тэрээһин уонна үчүгэй тыҥааннаах оонньуулар буолуохтара диэн.